Akhirnya juragan ada datang juga. Ya orang kate, Bang. Makanya kenapa nih, Bang, saya nganter kemari, Bang. Burung Kamboja ada burung kenari, ada juga burung ketilang. Oh, gitu, saya Bang. Sengaja nih sama rombongan datang kemari nganterin juragan Nopal mau pulang, begitu, Bang. Oh, begitu. Iya. Ngomong-ngomong udah boleh langsung masuk? Nah, bentar dulu, Bang, belum boleh, Bang. Sabar dulu, Bang. Sabar dulu. Jadi abang ini yang nganter ceritanya. Saya nih tuh ada yang gede banget badannya nih, yang berat biji, no no, yang kayak sumpel tomat tuh, no, gede banget. Jangan begitu, Bang. Oh, udah boleh masuk belum? Belum boleh, Bang. Belum boleh. Tunggu, Bang, tunggu. Naik taksi, Bang, pergi muter-muter. Ah. Begitu. Terus dari naik taksi pergi muter-muter dari situ ke Tanah Abang. Nah, sekarang abang saya mengucapkan terima kasih abang sudah antar. Nah, abang sekarang silakan boleh Abang pulang. pulang dah. Tapi bos saya suruh masuk gitu juga. Nah, saya. juragan kita masuk, Begitu, abang Bang. pulang. Abang silakan pulang. Udah nganter kan? Udah nganter, udah. Ini urusan saya, Pak. Lah tadi lah orang nganter jauh-jauh disuruh pulang ya, Kan udah, gimana udah pikiran? nganter. Kan udah nganter. Ya, terus udah nganter kan? Eh, Bang, muter-muter sampai Pamulang, kagak terasa gua ke parkiran. Lah orang nganter disuruh pulang, emang itu tuh gak punya pikiran? Gimana urusannya sih? Lah bagaimana? Udah dateng jauh-jauh nganterin si ini nih, gua ngawal nih, takut ada apa-apa di jalanan. Masa gua sampai disuruh pulang? Kalau bisa, gua buru-buru masuk. Lah langsung mau masuk. Lah kagak bisa, beli rabu cari yang utuh. Udah beri. Beli matang jangan yang busuk. Lah kalau bapak nggak bisa mau masuk didubin dulu yang namanya palang pintu. Beri, udah beri. Lah kagak bisa. Ya masuk-masuk aja. Eh, Bang, gua datang kemarin kagak sembarangan, Bang. Gua ada koordinasinya, disuruh sama juragan juga. Ya lu siapa nih, palang pintu? Lah gua di palang pintu. Eh, Bang, rambut lurus sarangnya kutu mau dipites rasanya teger, badan kurus mau jadi palang pintu, lu pantas juga kagak? Kurang ajar. Enak banget ngatain gua. Eh, berapa batangnya lurus di bawah dia ondel-ondel. Gak apa-apa badan gua kurus kalau gua jarang kayak foto model. Eh, jalan-jalan gua keringet, ya gua neduh di kebun jarak. Lu jadi juara kuru-kuru banget, lu orang pegang korak. Ya, makanya lu pada makan apa emang segernya? Wah. Ya, kurang ajar. Lu masih dikatain kurus juga? Bang, kan gua bilang kalau besok-besok komen jangan ajak gua. Kita sama. Makanya lu makan yang banyakin biar Eh, berbulan-bulan gua main dikatain mulu kedua malu. biar kayak gua begini, badan gua agak kurusan. Eh, udah gua gini sekarang gimana caranya ini gua bisa nganter jalanan gua. Lu minggir ya, minggir minggir minggir. Eh, Bang, gini, Bang. Abang kan ngantar. Iya. Ngantar, ngawal. Udah ngantar juragan saya biar masuk, abang pulang. Abang pulang, ini urusan saya, begitu, Bang. Pulang, Bang. Kita bilang bye-bye. Beri udah. Eh, burung perkutut, burung kutilang. Terus? Makannya di atas genteng, Ah. gitu. Abang nih, kalau abang takut, abang silakan pulang. Kalau abang mau masuk juga, jatuh ini ada punya genteng. Begitu. Udah lanjut. Jadi dah jadi. Dia rumahnya jual nih, Bang nih. Lawan, Bang, timpalin, Bang. Dia jual rumahnya. Dia kan berani. Eh, jalan-jalan ke Ciawi, mancing bawal di pinggir kali. Kalau lu jual gua beli. Tuh, semboyan orang Betawi. Mau apa lu? Mantap. Jadi. Yang mana sekarang? Yang mana mesti? Eh, jangan mentang-mentang lu banyak temen lu jadi berani. Ya, terus? Sekarang gue pengen lihat mana kumpulan lu, gue pengen lihat. Gue pengen lihat, gue pengen tahu. Eh, juragan gua kalau jadi centeng nggak ada yang namanya nggak bisa mainan. Nah, begitu. Udah kasih, udah kasih. Jangan sembarangan. Tunjukin mainan lo. Kasih, Bang, udah, Bang. Boleh, boleh. Ya banyak main ini contoh. Ayo. Bang, ada perhatiin nih, Bang. Gue pengen lihat. Pengen lihat dia mainannya. Tuh, lihat. Oh. Ya. Tuh. Orang pilihan, Pak. Ya. Ini. Tuh. Oh, tuh. Lihat, Bang. Lihat. Tuh. Ada yang begitu. Tuh. Ya. Cuma begitu doang. Eh, gua tanya, gua tanya. Ini orang habis dari pohon mana? Pohon asem mana dia turun? Eh, jangan terus menuju pasar Prima nggak beli balewa. Jurus lu masih dasar mau belaga di depan gua. Iya. Ya. Gitu. Eh, Bang, orang sakit makan bubur udah sehat boleh makan jengkol. Maaf sedikit buat takabur, itu mainan dia yang paling bonggol. Bonggol lah. Ya. Ujungnya? Lu mau tahu ujungnya? Beli mau 3.000, belinya di pasar Lenteng. Dia punya ilmu peringatan tubuh, dia bisa lari di atas genteng. Oh, katanya Tuh. no, Katanya no. Lari, Bang, di atas genteng. Di atas Jangan, no. genteng. Bisa hebat banget ilmu tinggi nih, Bang, ilmunya tinggi banget, Bang. Gentengnya di bawah dia. Itu mah BP namanya. Emang lu doang yang punya? Eh, Gua punya. lu. Udah kasih, Gua, udah. gua, gua. Gua jadi ah, nggak ada yang ini aja. Nih. Bang, mainin dong. Udah kasih Baru tahu. kemarin sore gua Nanti mainan gue ya. Lo, muka lu kayak pegawai negeri lu. Udah rame Eh, nih. nanti nih mainan gue ya. Kasih tahu, Bang. Lihat tuh. Ya, yang gua liatin. Tuh. Oh, sendalnya mana sini? Apa tuh? Sendal. Oh, Nih, lihat. tuh. Dia songong nggak udah nyuruh-nyuruh gua? Tuh, lihat. Eh, lu gua suruh buka jurus, baju sendal. Oh iya, salah. Mainan silat, bego, bukan mainan sendal. Bang, maaf bang, nih bang, pegangin bang. Ah, songong. Kedip bang, Tuh. Sambet lo. Tuh. Ya. Oh, lihat. Eh, gua lihat, Tuh, tuh. Ada nggak yang begitu tuh? Wih. Tuh, Eh, eh. tuh. Tuh. Nah, udah sampai banyak tadi contoh. Ah, jangan banyak-banyak gumoh. Tuh, tuh. Eh, Gimana? masih gini aja bilang bisa gumoh. Sekarang begini aja, Bang, ya, Bang. Singkat cerita aja, Bang, lah. Ya. Biar gimana gua mesti ikut masuk, gua ngamanin ini sampai dalam, jangan beda apa-apa. Dan lu bubar daripada gua acak-acakin lu. Balik. Eh, kagak bisa begitu. Kalau ngomong bareng aja, mau ngacak-ngacak di tempat. Eh bang, makan kolak-kolak pisang pakai roti dipotong-potong. Tuh. Yang galak-galak lu jadi orang, ntar lu mati gak ada yang gotong. Gitu. Eh, gampang keromong musik Jakarta di bawah ngibing lu bawa mertua, lu ngomongnya sekata-kata ntar kuping lu gua pindahin ke mata. Matanya gimana? Lah, matanya gua taruh di kuping. Jalannya gimana? Lah, urusan lu. Taruh, taruh, taruh. Lu sebenarnya centeng apa tukang sulap? Lah, ngapa kata gua pengen pindahin kuping? Eh, gini deh, makan cincin pakai durian, kalau dimakan nggak sisa lu gua jamu lu kemarin. Lu gak dosa, nggak mau ketakut dosa lu ngelawan gua? Buset deh. Eh, Sekarang gua tanya lu masuk surga masuk neraka lu? Dulu, dulu, dulu. Enakan surga apa neraka, Bang? Surga gua maunya. Surga? Iya. Mau surga? Surga gua. Minggir. Ya. Lah, emang nggak minggir? Lah, kalau masuk surga jadi nggak berantem. Ya kalau lu takut lu pulang. Lu rubuhin tuh Udah, orang nih. udah kasih udah. Kasih tahu. Kasih udah, Bang. Ayo, Iya, Bang, Bang. Ah, lah. Udah, gua mau mandi lu dah. Lah, ini lu suruh rubuhin, lu mau masuk kagak? Lah, kalau nggak mau masuk udah lu pulang, juragan gua suruh masuk. Nah. Kalau lu mau masuk juga lu rubuhin. Repot amat nih tua-tua. Eh, gua ngelawan ini percuma. Percumanya? Jangan kata gua menang, jangan kata gua kalah ya. Gua menang aja gua malu. Lah, eh, lu anggap kecilnya badan kecil, baik binatang kancil di tengah sawah, masuk hutan, hutan jati. Oh. Biar dia kata kecil badannya tua, lah pangkatan dia lu banyak yang mati. Eh, emang gua mau doang. Maksudnya begitu, Pak. Gua lihat, pengen lihat bang mainan lu. Oh. Tengkulan lu kayak gimana? Lawan dah. Udah, lawan dah. Ayo. Di sini kober ada gak kober sini? Nah, dekat. Dekat, Bang. Masih ada tempat, masih ada tempat. Ini Tenang ada. aja bang. Apa? Diam diam, Pak. Ini ada lu masuk. Gua mati kewak. Gua pulang nih. Eh, di pohon mangga banyak ulat bulu, banyak ketilang sama perkutut. Gua nggak tega ngelawan lu. Badan lu tiga tulang sama kentut. Gua pengen balas, gua nggak tega, orang tua gua takut kualat. Eh, lu nggak ngomong tua, gua tua dari dulu. Gua tahu lu lahir udah kumis. Halo, udah banyak badan lo. Iya. Abis lu nih, gua sungsepin. Udah kuat liat mukanya. Lu nggak berani berantem. Eh, ba, eh, ja, bu, lu makan nih. Ja, eh, ja, set, ja. Eh, eh, ja, et, nah lu. Ya, kepala gua. Duh. Halo. Ya, eh, ya, ya. Eh, alah. Ayo, dia pakai suara, dia pakai suara gua begini. Enakan pakai sono kayaknya. Enggak enakan. Adem. Adem. Sono banyak Lu ngapa ngajakin berantem sih lu? Jadi nyapain-nyapain aja, suruh masuk aja ngap sih? Lu ngapa kabur sama gober? Siapa yang kabur? Lu PA. Udah habisin, Bang. Berilah. Ha, eh, ha, ha, ya, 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 ya. Injak, injak. Injak, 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 injak. Mana kuping? Diam lu, diam. Lu lepasin dulu, lu lepasin dulu. Bangun, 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 bangun. Gimana sih? Taruh, taruh. Eh, latihannya nggak begini nih, bener. Lu latihan lu nggak perlu dudukin, ntar latihan kan dudukan. Lah, ngapa dia tiduran? Orang begini-begini. Kan jatuh kabur, ngapa tiduran? Tuh gua mau gua duduk. Demen banget duduk di luar. Enggak, kayaknya masih ada lagi gitu. Udah nggak ada lagi? Lah, ini, tuh, loh. Gua ngeliatin. Ayo, mana, mana, mana. Tutup dulu lah, Bang. Eh, gua disuruh ngerawan juragan gua. Lah kagak bakalan lu juragan gua. Lah, juragan gua juga. Lu kagak bisa. Ayo. Orang mah masing-masing batasannya suruh nganter udah lu pulang. Ini urusan gua di sini. Gitu. Nih, nih, nih. Nih, Siapa sih dia? nih, lu berani? Nih kayak bubur nih badannya. Eh, Bang. Beli pisang jangan Apa? disekap. Apa? Gua kata beli pisang jangan disekap. Kalau disekap nanti dia lu mutar. Ah. Coba lu pasang jurus lu biar cakep. Kalau gua ngelawan lu, biar gua bisa keringatan. Berani dia begitu kok. Berani, berani. Lihat mukanya kayak bubur. Eh, bang, jalan-jalan ke Kali Kerukut. Salah jalan gua kecebur. Lu jagoan, gua kagak takut. Badan lu aja udah kena kabubur. Wah. Lu jangan apa coba gua nggak demen yang begini nih. Pegangin. Ngomong apa diri gue? Diapain enaknya? Terserah lu. Jangan! Iya! Wah! Nah, Jai! Habisin. Ja! Hut! Ja! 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 Hut! Ja! Ja! Hah? apa kita ini? Iya ya. Awal kita rombongan kita nggak galak. Mau galak ke sono. Oh, mahal, Bang. Kuat juga deh, Bang. Besok gua nggak ajak lu. Eh jangan, Bang. Besok hari Minggu gua ajak lu. Jangan. Sono kasih tuh makan. Oh gitu. Tidak. Nih. Ah. Pakai yang tajuman dikit, pakai kayu. Dulu gagalin. Ajar. Hai! Ja! Hup! Ja! Ja! Nah, gua kata jangan pakai kayu. Gua juga bisa. Bang, bang. Ya lu pasang deh yang cakep dah. Nih, kalau main kayu gua ajarin. Pulang udah pulang pulang pulang. Gua kata pulang. Masih, Bang. Habisin bang. Habisin. Biar dia suruh pulang, boleh kan kita masuk. Iya. Iya, habisin dia. Pulang dah kalau begitu. Habisin udah. Habisin. Gimana? Bang, bang, bang. Seret, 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 seret. Bang, anaknya banyak. Anaknya banyak banget. Kalau dia mau mati siapa yang makanin? Makanya sih bukan soal anak kalau mati kira motornya saya mau bayarin. Lu sembarangan lu. Lu main nyikut-nyikut aja. Ini yang murid kesayangan gua. Nah, Lu sekarang ketemu sama gua. jadi. Bang, badan begini gua lama gimana begini? Ah, iya. Eh, gua udah kurus lagi. Jalan dulu, jangan berpasir banyak ranting di pinggir jalan. Badan gua kurus banyak yang naksir. Nah, Ayu Tinting ngajak kenalan. Gua lihat mana lu? Beres. Ya. Udah bisa masuk kan? Pulang. Habis. Pulang, pulang, pulang. Gua masuk. Gimana mau masuk? Pulang, pulang, pulang kan? Nah, tinggal ngerti nih. Dia kagak ngerti nih. Harus kita selesai juga. 300, 300 ya. Mana nih siapa? Tahu itu. Yang muda. Muda aja hancur. Yang tua. Bukan tukang delman, tukang Siapa, Bang? Mau lawan lagi? Ya, Bang, ya. Jangan siram dulu, Bang. Dulu bambu, sekarang peralon, peralon pabrik di bawahnya ringan. Dia boleh rubuh tapi gua belum. Lu kenal ini. Dia habis yang belum ada tandingan. Oh, lo yang belum ada tandingan. Benar. Ini lu ketemu tandingan. Tandingan bukan sekedar tandingan paling enak kelapa gading apalagi yang baru dipetik. Ini hari lu gua tanding-tanding gua masukin ke dalam plastik. Bagi tetangga tetangga. 15 bagi. Eh bang, biji gua ini warnanya hitam makanya dipaksa karena nggak muat. Gua paling benci yang namanya berantem. Nyari yang empat apa boleh. Baju gua lawannya katun jangan kira boleh dibeliin. Dari tadi gua denger cuma mantun kalau perlu. Mari kita buktiin. Jadi, ayo terus. Lu mau nggak melotot ke gua? Siapa motor dulu? Buru, lawan lu. Santai bang. Enggak, kan begini dia, obatnya habis kan begini nih dia nih. No, no. Lari dia. Kagak lari lu yang lari. Gua yang kena. Lu yang kena. Langsung bidang gua di kaki sakit banget. Latihannya kan nggak begitu. Pelan-pelan. Gua nggak bisa main kalau pelan-pelan. Gitu. Jadi, Boleh. boleh. Tenang, tenang. Pengen gua putih, pengen gua putih. Penasaran emang gua bang. Lu jadi dibilang main bacok-bacokan ini. Ada diem aja. Udah. Ini kalau diterusin bisa habis subuh ntar nih. Ya, Gimana? Ini penting. Ini cukup udah bang dah. Gimana juragan? Lu apa-apaan sih ini sama getek pada lu ya? Kapan lu centeng gua kunyuk? Lu yang punya lu mah marah-marah deh tuh. Gua ini, lu gua. Ikan bang, lu kan gua bilang kan salah kan lu biarin aja bang masuk. Lu yang nyuruh-nyuruhin. Eh, lu tadi maksa gua berantem. Eh, dia baru kayu. Ini centeng gua kunyuk. Oh, ini centeng juga, sama. Ini emang gua suruh dia. Oh. Lu sih, gua kata suruh masuk aja. Kayu sini. Kalau gitu kita seperguruan dong, Bang. Lah ini bakal lu. Kapan kapan gua nyuruh dia jemput anak gua kemari. Oh. Lu salah kaprah berarti. Nggak tahu. Kita kira kita suruh jagain, jangan pulang. Jangan sampai masuk. Pakai mau masuk. Oh begitu. Kan? Waduh. Ini anak gua centeng kita juga sama. Ya udah, kalau gitu kita saudara. Ya udah. Ayo semuanya silakan masuk. Minta maaf dah kalau gitu. Ayo, masuk, Bang. Suara gua tuh hilang.